Eçé, zeçé néki endilla muckil hálotor mazé añáza goróiya ókkolóttu bicí tirác lage, hé zagar mazé uggúa maincé modotor intizar nogoríyoré guragara saman loiyóre maincóre bálai goríbolla ekkán cúndoijjo ham goijjé. Manúic íba óilde Abdul Malik. Abdul Malik 2017-or mazé Kutupalong kempot sáhara loi 6 mac baade añáza goróiya ókkolólla bálai goríyoré e fanír dhabba ibá boó goráiye dé nizor loi yián wada goríyoré honó gaáli sára fottí din duibar ibár mazé faní dibou bóliyoré. Aññí maincór dukkór hálot dekíyoré, fuain sáinle duk fadde yíanoré dekíyoré aññí dase duwá fanír thanki diyí. E fanír thanki dunár mazé aññí rati dine faní bórat táki. Aññí fanír thanki dunúa diyé dé Allar waste diyí dé. Allar waste diyí dé aññí maincór dukkór hálot dekíyoré. Manúic añça uñça goríbar somot ze fuain sáin guzore dé ótolla bóli, faní faní goré dé yíanolla bóli aññí ki goijjí, maincór duk dekíyoré aññí dase fanír thanki dunúa diyí. Aññí faní gín diyí dé, thekottúno diyí, fáikottúno diyí, sibóno diyí dé eriya. Faní gín dase zetónot zendilla maní fai, dui thaim ók, tin thaim ók, endilla faní gín diyí dé aññí. Duñjja ek thaim diyí, azinna ek thaim diyí. Zetónot túra zagói etónor mazé diyat táki diyí faní, zeéne faní zari rakí aññí. Dheili maincé hom háile yó dine zaite 300, 400, 500 eén maincé faní há. Faní gín maincór duk dekíyoré aññí faní gín ek bosór baade zoti cúru goijjí. Aijjó foijjonto faní gín zari asé. Thanki kinní dé thiañ gún honíkkattú diyé dé noó, aññí nahái noloiyóre, deéng gorí farí goríyoré aññí thiañ gún diyí dé. Añáttu tákiló notákiló yó aññí bicí duk goríyone mani nahái noloiyóre mani aññí thanki gún diyé dé maincór duk dekíyoré. Faní háiyone cúkuriya goré dé Allaye, endilla Bormár mazé dekí dé ham yían, Bormár mazé agagura endilla ekkán ham noó dekí. Allaye dase mani endilla gorí faní hái fari dé yíanolla bóli maincé bicí cúkuriya goré, honíkka nofadde hísabe. Faní loiyóne maincé endilla ekkán ham zodi goré dé óile faní loiyóre aró maincé goré dé óile yían mazé aññí cúkuriya gorí. Dinottú dine ekzonne bála ham yían nizamor mazé zindigir hissá boni giyé goi. Allar waste goijjé dé mana faní diyóre bála ham yíanottú házaro házaro maincé faida faiyé. Zennánor zoriya Abdul Malike añáza goróiya ókkolóttu becá bicí dua ar cúkuriya ókkol hásil goijjé. Ehón dase Abdul Malik hoódde, ehón añárar mahallar manúic ze, te íba dase iñót ekkán faní sóturi diyé, tóile íba dase aijjó hoó bosór óiye faní házi maincór hábar diyé. Tóile dase ehón íba dase 3, 4 bosór, 5 bosór lóti faní hábar diyé. Tóile cítkalo hábar, goromotó hábar, udino baire faní hábat asé. Tóile ehón dase íba dase añárar mahallar murcíd íba dase bicí bála ham gorér. Yíanor mazé añára bicí cúkuriya gorí, alhamdulillah. Incállah, yían mazé aite aite añára faní háite háite bicí cúkuriya, faní inde añára bicí hazor mazé, añára somot mazé bicí hazor lage. Ín fonor zoriya añára fote gañçe faní háite añárattú bicí asán ói giyé. Abdul Malik báiye zibá añáráre faní uggúa sáaijjo goijjé, tóile híba añára ze cánti fair, honíkka nozai nolori, dorozat táki, ódot táki, faníyo añára yus gorí farir. Tóile yían añárálla bóliyore bicí mani ekkán maruf jinis óiye. Tasára endilla aró zodi ore tar uore asé, ina hoó sáaijjo gorí tákile, tóile héndilla di faille zonogone tar uore asé mani cánti faile. Hámicá sole de cóñço mikká hame nizor nofsór bútore añárar nobi sallallahu alaihi wasallamor usúlore zinda goré. Allahu subhanahu wa taalar hañsé hom óileyo hámicá sole de héndilla ham bicí fosón. Hétolla honókkán hamor azim asór ókkol mafa za de dhoóñr cóñço loiyóre noó, mafa za de ham yíanor imandari ar hámicá sola loiyóre. Zita Channel. Acá raikkúm.